Kāore tētahi pirihimana Māori o mua i te whakaae kia mau pū ngā pirihimana i ngā wā katoa. Engari hei tā Bobby Newson, ki a mātou o Te Karere i kō tata ake nei, me whakarerekē te kāwanatanga i ngā ture e māmā ake ai te tiki atu, te nanao atu rānei a te pirihimana i te pū hei whakamarumaru i a ia me te hapori. Ko tā mātou pātai tuatahi ki a Bobby ko tēnei. Kei konā anō ngā ritenga i ēnei rā he mahi pēnā, ngā mea hiahia pū ana, ā, tēnei mea te pū hoki hei whakamate tangata, hei whakamate kararehe raini. I ngā wā i a au e mahi pirihimana ana ka hinga te kau i te huarahi, i tukia ana i te motokā, wērā mea katoa, nā me haere koe me tō pū, ā, māmā noa iho te haere te hoki ki te tiki pū. Ā, wērā mahi katoa, koe kei reira anō ngā ritenga mō ēnā āhuatanga. Ki a koe me whakangāwari ake i tā te pirihimana tiki atu, nanao atu rānei i te pū hei whakamarumaru i a ia me te hapori? E māmā noa iho nei a Enena, ā, mēnā he māmā kē atu, ā, kia au rā ētahi e mea nei kia mau pū i roto i ngā motokā, kia mau pū i runga i ō rātou whītiki, ā, ērā wā, ērā kōrero, ā, me pēnei, ko te mau pū i ngā pirihimana i ngā wā katoa, kia au rā, tērā i te tikanga pai. He ai ki te hunga whakahē ki te whai ngā pirihimana i tēnei ara, ko te Māori anō ka raru. He pēhea ō whakaaro? Te nuinga o ngā, ngā whakaaro e pērā ana, engari, ki a au rā, ko te, te, ngā iwi katoa ka, ka pā te raru mēnā pērā ana te āhua o ā tātou pirihimana. Engari, ehara mā ngā Māori, ko ngā Māori anake e taka ana ki te hē. Nui atu ana hoki te iwi Māori e taka ana ki te hē, e mahia ana e wēnei mahi tūkino i āianei nā, e mahi rā i ngā mahi tūkino i āianei nā, engari me pēnei, ka pā tēnei ki te, ki ngā iwi katoa, ehara mō te Māori anake. Me kawe pū ngā pirihimana i roto i ō rātou waka? Ko ngā, ētahi anō ngā waka pēnei me ngā waka o ngā kai, o ngā rangatira, ngā sergeants, ā, kei reira anō ngā pū i roto i aua motokā rā. Ā, āe pea, koia tēnā ko te āhua kia māmā noa iho te, te tiki atu i ngā pū i roto i ngā waka, ā, engari ia, ki a au rā, ka tāhaengia ngā waka, ka mahi pērā me, me, ko, ko āhua rite ki te mau pū i runga i te tinana. I pēhea tō whakamahi i te pū i te wā e pirihimana ana koe? Pai noa iho taku whakamahi i te pū nā te mea i puta mai au i te i ngā i e he hoi au i mua atu i tērā. Ā, engari ka pēnei tonu taku whakaaro ki te mau pū au ka mate te tangata ka mate te kararehe raini i a au. Nā te mea koia tēnā ko te mahi o te pū hei whakamate tangata hei whakamate kararehe. Ana, ko Bobby Newsome tērā pirihimana o mua.